Константин Иванов Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ. Хӑйӗн чи паллӑ хайлавӗсене те ҫак тапхӑрта ҫырнӑ. Унта та мухтавлӑ поэта сума сурӗҫ. Паллах, эпир веҫ хамӑра сыхлас ӗҫе пӑхӑнтӑмӑр, пуҫ тайрӑмӑр, тивӗҫлипе ирттертӗмӗр тесе шутлатӑп. Енчен те эпир ҫак уява ирттермен пулсассӑн, пире пӗрре те илемлӗ пулмастчӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсене. Мӗншӗн тесен вӑл кунта туптаннӑ, кунта ҫын пулнӑ, кунтах вӑл Нарспин нумай пайне ҫырнӑ, кунта ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та эпир туйрӑмӑр паян Константин Ивановӑн ӗҫӗсем, вӑл пирӗнпе, вӑл яланах вилӗмсӗр иккенне пурте пӗлчӗҫ.